Nó chỉ hạp lá nhung thôi, hạp lá nhung. Trống rễ chỉ là nó kia nữa, đợi nó chỉ. Đợi trống rễ kia thôi đó, nó. Peb xa na, peb dọc cú rô thôi, chỉ nhoi nó không chịu. Còn nó chỉ ngày peb nab pom đó. Còn nó chỉ một tổ bó chùa nữa. Tổ trống bó rễ tên tờ nữa. Tổ no nè. Let's see. Cô sọc có.